Ecclesiastes bung 9. Nuamtakin omin, hiai tengteng ka lungtangin ka vei ngala, hiai tengteng zong khe dingin mi diktatte leh mipilte leh a thilhihte uh Pathian khut ah a om ahi, chih itna ahi hia, muhdahna mihingin a thei kei, amau ah a vekin a om ahi, a om hi. Thil tengteng kibangin a vek ua kiangah a hong om a, mi diktatte leh mi giloute tungah tanchin khat a om hi. Mi hoih kiang leh mi gilou kiang, mi siang kiang leh mi sianglou kiang, kithoih mi kiang leh kithoih lou mi kiangah mi hoih a om bangin mi khial a om a, a kichiampa thuchiam kihtapa bangin ni nuai ah hih a om tengteng ah hiai gilou ahi bangteng tunga tanchin khat om ahi, ahi nalai a, mite tapate lungtang gilouin a dim a, a dam lai un a lungtang uah a lungsim kimlouhna a om, huai nungin misite kiangah a pai uh. Amah hing lai tengteng toh kizom a om dingin lah lametna a om ngal a, humpinelkai sisa sangin ui hing lai lah a hoih zaw ngal a, mihingten a si ding uh chih lah a thei ngal ua, himahleh misiin thil himhim a thei kei, kipahman leng a nei ta kei uhi. Amaute theihgigena lah a kimangngilh hi. A itna uh bangin a muhdahna uh leh a enna uh tuin a mangta a, ni nuai a hih a om thil himhim a tangtawnin tantuan a nei nawn ta kei hi. Pai inla nopsakna toh na tanghou ne inla lungtang kipak toh in na uain dawn in. Pathian in lah na thilte a sang khin ta ngal a, na puansilhte ngou gige in om hen, huan na lu in nilh theih tasam kei hen, na bangmah lou damsung ni tengteng a na it na zi kiangah kipak takin om inla, hiai aman ni nuai a a hon piak na bangmah lou ni tengteng in, huai lah damsungin na tantuan ahi ngal a, ni nuai a na sepgimna a, na sepgim ah na khut in hih ding bangpeuh a muh na theih tawpin semin, na paina lam han sungah nasep hiam, thil ngaihtuah hiam, theihna hiam, pilna hiam a omlou ding ahi ngal a. Ka kihei a, kitaitehna kinte ading ahi kei a, galdouna hatte ading ahi tuan kei chih ka mu hi. Tanghou leng a pilte ading, hauhsakna leng theisiam mite ading, deihsakna khutsiamte ading hi tuan lou. Himahleh hun leh phat amaute tengteng tungah a hong om zel hi. Mihingin a hun a thei kei hi. Ngasate len gilou a kimat bang leh vasate thanga a awk uh bangin, huchibangin mite tapate amau tunga thakhata a hong tun guih laiin hun gilou a matin a om uhi. Pilna leh haina ngaihtuahnate. Huchibangin pilna leng ni nuai ah ka mu a, ka kiangah thupiin a kilang hi. Khopi lianlou a om a, a sunga mi tawmchik, huan kumpipa thupiin a hong sim a, a la a, a douna dingin sepaih nasep thupitak a bawl hi. Huchiin huai ah mipil genthei khat a om a, a pilna in khopi a hunkhia a, himahleh kuamahin huai mi gentheipa a thei gige kei uh. Huan ken hatna sangin pilna a hoihzaw, mi genthei pilna muhsitin a om, a thute ngaihkhiaksakin a om kei, ka chi hi. Mihaite laka vaihawm mi kikou sangin awla mipil thugente a kiza zaw hi. Kidouna galvante sangin pilna a hoihzaw, himahleh mi khial khatin hoih tampi a hihsia hi.